Saluton de nove al Esperantio. Hodiaŭ mi eliris en la naturon. Mia unua haltejo estas ĉe arbaro. Poste mi daŭrigos vojaĝi al tiu loko de hieraŭ. En mia antaŭa filmeto mi rakontis mian matur-ekzamenan adventuron. Konkrete pri la ekzameno de la rusa lingvo. Se ĉi tiu mia rakonto por vi perdas senson, tio signifas, ke vi ne spektis miajn antaŭajn filmetojn. Do mi rekomendas al vi spekti antaŭe miajn jutubaĵojn, kiuj havas siajn numerojn. Estas tuta serio de filmetoj, kiuj rakontas pri mia Esperantigio. Hieraŭ mi komencis rakonti al vi mian matur-ekzamenan adventuron. Temas pri la ekzameno de la rusa lingvo. Mi hazarde elektis temon, kaj tiu temo havis du partojn: la parto A kaj la parto B. La unua parto bedaŭrinde ĵetis min en tre malagrablan situacion. Ĉar mi nenio sciis pri sovetia verkisto de la moderna komunista literaturo. Kaj tiu komisiono de tri instruistoj, lingvistoj, malŝatis tiun mian senscion pri la afero. Ĉu tiu ekzameno tute malsukcesos? Sed mia ekzameno ne havis nur la parton A, en kiu mi vere malsukcesis, kaj kie mia senscio ne plaĉis al la komisiono. Sed la ekzameno havis ankaŭ la duan parton, la parton B. Kaj en la parto B mi devis rakonti pri miaj ŝatokupoj. Ĉu mi vere devas paroli pri miaj ŝatokupoj? Bone, do mi komencis mian rakonton. La studo ĉe la hotelmanaĝa fakakademio ofertis al mi la studon de fremdaj lingvoj. Kaj mi ekŝatis tiun studon de la fremdaj lingvoj. Mi ekŝatis ne nur tiujn lingvojn, kiujn ni havis en lernejo, sed mi serĉis ankaŭ la aliajn lernolibrojn de aliaj lingvoj. Kaj mi lernis, ekzemple, la latinan, la polan, la hispanan, la araban kaj la japanan lingvojn. Sed antaŭ du monatoj mi malkaŝis ion nekredeble perfekta. Mi malkaŝis la internacian komunikilon facilan, perfektan, taŭga por paroli kaj por skribi. Kaj tiu komunikilo nomiĝas Esperanto. Do mi komencis paroli pri tiu mia granda malkaŝo ruse. Mi parolis ruse. Mi priskribis, kiel mi unue sciigis pri Esperanto, kiel mi serĉis en biblioteko, kiel mi trovis tiun lernolibron, kiel mi dum mia preparo je matur-ekzameno, kiel mi malpermesis tiun mian ŝatokupon al mi. Sed tamen,
dum tri semajnoj mi ellernis tiun lernolibron en autobuso. Kaj tiuj instruistoj, kiuj aŭskultis mian rakonton, interesiĝis pri tio, aŭskultis kun malfermita buŝo. Ah! Kaj ekestis momento, en kiu ili interesiĝis pri tiu Esperanto, kaj komencis demandi al mi, kiel oni diras en Esperanto patro, kiel oni diru en Esperanto tio kaj tio, kaj ili komencis provi mian vortaron de Esperanto en la ekzameno de la rusa. Ĉar tiuj instruistoj ankaŭ interesiĝis pri la lingvoj, ili estis instruistoj de la rusa. Ĉiuj tri estis la instruistoj de la rusa, de la angla, estis la lingvistoj, estis instruistoj kiuj interesiĝas pri lingvoj. Do ankaŭ Esperanto estis por ili tre interesa afero. Kaj kiam mi rakontis pri mia sperto kun Esperanto, ke mi post kelkaj semajnoj komencis legi librojn, ke mi amendis librojn, do ke mi ankaŭ legis tutan slovakan literaturon el la libro skribita en Esperanto, kaj ili demandis al mi, ĉu vi povas diri al ni iun tekston en Esperanto? Jes, mi povas diri al vi, ĉar mi lernis iujn tekstojn parkere. Mi povas prezenti al vi ekzemple eron de slovaka poezio. Kaj mi komencis. Jan Botto, la morto de Janošik. Flagras fajro, flagras sur la mont del regio. Kiu ĝin bruligis? Viroj ekster leĝo. Viroj ekster leĝo, dek du falkoj blankaj, por okuloj homaj perfekte senmankaj. Kaj mi ankoraŭ daŭrigis tiun mian prezentadon, kiu daŭris eble duon minuton. Sed ili estis vere surprizitaj de ĉi tiu mia lingva sukceso. Tiuj instruistoj estis ankaŭ instruistoj de la slovaka kaj interesiĝis pri nacia literaturo slovaka, kaj ekzameno finiĝis sukcese. Do mi devas diri, ke Esperanto en tiu momento savis mian sorton, ĉar ŝajne tiu ekzameno de la rusa devis malsukcesi. Sed dank' al Esperanto, kiun mi prezentis en ĉi tiu momento, kaj kiu estis la punkto de intereso por tiuj instruistoj, vere tio helpis min por sukcesi en tiu ekzameno. Sed tio estis nur la komenco de mia Esperanto-sperto. Mi estis 18-jara junulo, sed mi volis mian Esperanton eluzi. Sed kion vi faros kun la lingvo internacia, se vi ne havas internacian kontakton, la modon por konektiĝi al la homoj eksterlande? Por praktiki mian lingvon, ĉar mi tion, kion mi lernis, mi ne havis material, mi havis nur libron, skribitaj materialoj. Mi Esperanton neniam aŭdis orele. Mi ne sciis, kiel estas tiu ĝusta maniero por paroli. Do ankaŭ
mia modo di de paroli nun kiam mi parolas Esperanton estas tiu mia modo, ĉar mi neniam antaŭe aŭdis paroli unu esperantiston por havi modelon de prononco. Mi uzis la prononcon laŭ mia plaĉo kaj mi uzas tiun prononcon nun ankoraŭ. Se mi volis paroli kun la personoj, kun iuj homoj esperante, mi devis tiujn homojn esperantigi. Se mi volis havi homojn kun kiuj paroli Esperanton, mi antaŭe devis tiujn homojn instrui tiun Esperanton. Do mi fariĝis instruisto de Esperanto post kelkaj monatoj de mia memlernado. Mi farigis instruisto de Esperanto al infanoi de elementa lerneio, porque mi havu personoin cun ciui interparoli Esperante. Se mi ne instruus Esperanton al tiui infanoi, mi vere ne havus la personoin cun ciui paroli Esperante. Sed pri tio mi racconto salvi en la venonta filmetto, do spectu. Se la filmetto placi salvi, shatu, commentu, abonu la canalon, kai disconigugin. Gis!